Pelajaran Bahasa Madura. Pelajaran Bahasa Madura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, tapangghi dâlem video pembelajaran asareng Bu Seli. Kadhi ponapa kabhârèpon na'-kana' kellas tello'? Ghâ-moghâ na'-kana' sadhâjâna dâlem keadaan sehat wal afiat. Amin. Kellas tello', sabellunèpon ngèrèng pangajhârân è arè samangkèn, èyatorè maos du'a dhimèn. Anak-anak kelas 3, sebelum kita belajar hari ini, marilah kita berdoa terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya Allah. Ghâ-moghâ èlmo sè èkaollè na'-kana' sadhâjâna amanfaat bân èparèngè ghâmpang ngaonèngè materi è arè samangkèn. Semoga apa yang kalian pelajarin kali ini bermanfaat dan kalian mudah memahami materi hari ini. È arè samangkèn, na'-kana' kellas tello' bhâkal molang bhâsa èngghi bhunten. Jadi, anak-anak kelas 3, hari ini kita akan belajar tentang bhâsa èngghi bhunten. Sè partama nèka bâdâ oca'na, bhâsa èngghi bhuntenna dhâbuna atau atorra. Jadi, kalau kita bilang katanya, itu bahasa halusnya dalam bahasa Madura itu disebut dhâbuna. Yang kedua, misalnya ada kata colo'. Nah, bhâsa èngghi bhuntenna lèsan. Jadi, colo' itu mulut. Bhâsa èngghi bhuntenna lèsan. Selanjutnya, jhilâ. Jhilâ itu lidah. Bhâsa èngghi bhuntenna èlat. Pon cangkem. Cangkem itu dagu. Bhâsa èngghi bhuntenna dhâggu. Mirip ya dengan bahasa Indonesianya. Nya ada lè'èr. Lè'èr itu dalam bahasa Indonesia leher. Bhâsa èngghi bhuntenna ghulu. Selanjutnya pon èngghi panèka lengngen. Bhâsa èngghi bhuntenna èngghi panèka ghulungan. Lengngen itu lengan tangan. Salanjutnya tanang atau tangan. Bhâsa èngghi bhuntenna asta. Ghârighi' atau jari, jari tangan. Nah, bhâsa èngghi bhuntenna rajungan. Koko, apa itu koko? Koko adalah kuku. Bhâsa èngghi bhuntenna kanaka. Bâu atau bau, bhâsa èngghi bhuntenna tèmbhângan. Obu', bhâsa èngghi bhuntenna rambut. Kalau bahasa Indonesia rambut, kalau bahasa èngghi bhuntenna rambut. Cètak atau bahasa Indonesia kepala, bhâsa èngghi bhuntenna sèra. Mata atau mata, bhâsa èngghi bhuntenna tèngal. Boleh juga ada yang menyebut soca. Alès atau alis, bhâsa èngghi bhuntenna membhâ. Ini ya. Bulu kèjhâ' atau bahasa Indonesia itu bulu mata, bhâsa èngghi bhuntenna èdhep. Èlong atau hidung, bhâsa èngghi bhuntenna pangambung. Songot atau kumis, bhâsa èngghi bhuntenna komès. Bibir, Bhâsa èngghi bhuntenna latè. Ghighi atau gigi, bhâsa èngghi bhuntenna bâjâ. Bâjâ. Klanana itu dia bhâsa èngghi bhunten neng anggota bhâdhân. Nah, usaha'aghi na'-kana' ngaonèngè tor hafal ghi bhâsa èngghi bhunten panèka. Ampon cokop materi è arè samangkèn tentang bhâsa èngghi bhunten anggota bhâdhân. Ibu akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.